Lero Samuel Lwara akunena mosabisa kuti ayi kuno ku Malawi zinthu zativuta achakwera alephera ndithu kumayiko anzathu ku Zambia ku Tanzania ku Mozambiki anthu mukapita pamene kumkape zali maofesi ali pa business kugwira ntchito zosiyanasiyana kutukula dziko ndi chuma cha dziko lawo kumene ife kuno ku Malawi daily timakhalira panziro amafuta nthawi yopita ku ofesi nthawi yopita ku business tilibe chifukwa kuti nthawi zonse timakhalira panzere kusaka mafuta iwanso adzudzula ndithu boma la Chakwera kuti ayi munasankha nduna ndikuwauza kuti ayi nduna atunda kusankhani kuti mdzigwira ntchito koma tutaona zithunzi ndithu nduna ina ili ku Jamaica kumaka Kuvina Reggae pamene dziko la Malawi likudutsa mavuto osiyanasiyana ndikuti dzikoli tili serious kumene kotu ndiye kulankhula kwa Samuel Lwara achakwera dziko la ukanikani ndikhale modzi pano pa Nyasa VoiceBox ndivoti Samuel Lwara akuti bwanji pa nkhani zimenezi ndipo akamaliza chonde mumeka maganizo anu in the comment section below pano pa Nyasa VoiceBox. Yes, comrades, good morning and how are you? Comrades, Malawi anzanga, on a serious note, Chakwera Alephera. On a serious note, Chakwera has failed us. And about some secretary so on a serious note, Chakwera Alephera. And this is not a joke. Kapena kudana now, sisi kudana nao ngati muntu kwa napa usogolerero zinthu zatani achakwera sakanika and there's no way wina wake akamanira kuti ayi ndikuchita campaign Chakwera Amalawi ameneyo ndiye kuti nayeso atisokoneza maganizo because zafika lero zinthu panopa mawa unowo taona ni magamoto ma filling stations koda anthu amene ndi magamoto pamene popo ali mu office ndinda also kugwira ntchito Capitol Hill and pa filling station. Also kugwira ntchito police and pa filling station. Also kugwira ntchito kakwadi maki kakuti kumena kulandira magamo every office today. Tingolena tikumala lero in the state of emergency. Achakwera angopanga declare state of emergency. Bas palibe chikuyenda. Tingokhala ma filling station. Nyumba zasanduka magari moto kumagona pa filling station. Is that life, Malawians? While our neighboring countries, they are going fast. One day, Pamene antagora pa filling station. Chuma cha dziko la Malawi chambiri cha unongeka. Even maganzo atu aunongeka. So this is quite abnormal. With the whole country, the whole administration, ilipakiu ya mafuta. Hey, comrades Malawians, pena pake ni mavachisoni kwa bili. Chili chose cha ima. Suppose lero li kwa bwera nkhondo. Malawi mwathu muno Tanzania ndi malo tikulimba nacho yatira nkhondo ku Malawi tikamenya nkhondo imene without fuel ngakhale mati ali ndi ujeni amakhala ndi mafuta apambali pamene papa leroli yatiri kuti our security is now at stake. Security ya ziko tu basa papa yasokonezeka komanso Chakwera wo sangama yende konvo yawo mu town we atali pa filling station anthu agenda myalatu. You can see Malawians. So chili chose baba chaima. Chili chose even my ambulance kutenga muntu odwala kuchoka pa Nzimba boma kupita ku Alephera hospital kumzuzu sacha kuenda. Kulibe diesel, kulibe mafuta. My driver my ambulance at the filling station. So Malawians mwena ugenza bwino pamene papa. Tikamapa campaign for new people to come into this. Ndi bwino tikepo muntu wanyuwani yemwe sanambe waendesa ziko. Tikepo ndithu. And the papa inali nthawi yokuti mwina Saulo Chilima akalankhala wa moyo may so keep rest in peace mwina tikanamva ko mwina akanankha kuchitotilimbisa mtima zinthu zikuenda mziko a president akusankha new cabinet yopandaso mutu ngati yonso yani apanga lishafo kubweresa amantena mu cabinet yawo broadening the cabinet to 31 minister wina amene namulumbirisa anatenga malo anyalonje ali ku Jamaica akuvina Reggae Achakwera zero akumena kuti ayi suti kamena muzikwera ndege ndikakusankhani uminisa yemwe amsankhazana zanali kumzuzu vitumbiko mumba ali ku Jamaica kaya kuswa chamba di Buju Banton kumeneko kaupanga chani ka minister wa Chakwera so Chakwera is already kweli Chakwera Chakwera I don't know what to understand this guy amana nzanga Chakwera mkumuna bwanji how do you look at Chakwera administration akunene pabwino ngata ngo chanze komayi ndito. So a country like this one, panopa chonchi ndi pa filling station. I'm at the filling station panopa. Tagona pompano, magamoto anthu amango asiya pompo. Ubwino wake masiku ano Amalawi ndi makukona ndi chinthu chimodzi.
why I like and love Malawians is like this. When there's a crisis like fuel, palibe munthu amene angakabe spare part pagalimoto anzake. Timakondana kwa basi. One person can guard 100 cars. Azimai ama business ogulisa mazira akuyenda ma filling station mazi akumwa. Industry imene kuyenda ndiyo ogulisa mazi ndi maziratu. Ndi mango panopata. Anzathu ocha machips makona mbali mama filling station awupanga ndalama. Koma boma lonse panopa lili pa filling station. My doctors are at filling station. My judges, my drivers are at filling station. Everyone in this country at filling station. Koda ntamena akatsa mafuta akagwira ntchito yanje. Koma ngati pa filling station ni ntchito zingati zomwe amene atagwire bwino kuti atithandize ngati Malawi, athandize dziko lawo. Ni ntchito zambiri kwa basi. A lot of things that are being damaged ku Malawi kunoko. Tikubwera mbuyo. Ndiye maiko anzathu lero ali ma office onse. Zambian government, their civil servants are in offices. Tanzania, Mozambique are in my office. Zimbabwe are in my office. If you boma lonse lipa filling station, how do you feel, Malawians? Mukona bwanji bene papa. How do you feel? Does it not pain you? Sisi ukuwa wana Malawi. Are you not feeling the pains of you as a boss with your whole education, with your whole good profession? You are sleeping per filling station because of one person with his poor decision making and choices. How do you feel, Malawians? Are we really dead people? It's just the same to be in the grave. We Malawians were grave people. Ndifanta kufa. Bible says tikudenda ula nditu pa filling station the whole day. Kachimbuzi pa filling station is not a place whereby gamoto yena kumakhala more than 30 minutes. No. Ziko kama enda bwino pa filling station. Gamoto siyena ukhala more than even 10 minutes in civilized world. Gamoto khala pa filling station 1 week. Are we dead, Malawians? Are we really dead? Are we people really? Malawi. Do we think we Malawians? Do we really think? What is happening in Malawi? It's quite painful, quite hectic. Malonda ma spare parts. Where our forex is coming from. And amagula ma spare part kunja kapena. We buy spare parts from outside. Panopa ma company ogwisa mzipangizo zokuza gari moto. Malonda sakugenda. Gamoto since kuonongeka. Nothing is moving. Gamoto zibe mafuta. Zionongeka bwanji. Ziwo kaba filling station. A mechanic. These mechanics of ours here across the country. Amajesha kuja on daily basis akakonza gari moto ikaonongeka makozi. Panopa gamoto zasiya kuonongeka. Anthu awo akonza chani magaraja. Koma ena atengeso ngongole za nifi. Kuti azithamanga up and down. Abweza bwanji ngongole za nifi. Kapena za vision fund mabunge kumene amagongola ndalama. Abweza chani. They're doing nothing. Ntchito yawo yayikulu kumene imachokera ili pa filling station 1 week, 2 weeks looking for fuel. Is this the country that Malawi tizine ndikulondi kwatu? Should we be smiling kwa Chakwera akamononga ziko lichonchi kumasekerera? Malawi, are you serious, Malawians? This is quite painful. Quite unbecoming. We can't live like this, as if we were in the grave. President was ndo moyo koma. Maybe nazo president ameneti nayo mzimu wake unafera pompa japantungu akuchikangao. Maybe the president died. The president spirit inafera momu jamundege ija munafera president watu ana president Chilima vice president. Because the president cannot see these things. He's celebrating, swearing ministers who are going to do nothing. Akurumbirisa anthu kukhala ma minister omwe palibe choyera kapange ndi ma minister alumbirisa zulu ku minister kwawo anthu ogwira ntchito kwa a minister awo ku minister kwa asankha ma minister awo ali pa filling station anthu chena amulumbisira munthu ondicha ziko lima koma chilichonse chikakhala malo panopa ntchito zambiri zaiba nanga fetereza tufuna fetereza mamizi mutu malolo atenge fetereza kupita nawo ku mamizi ndicha tipeza kufetereza tipeza kufetereza because mafuta kulibe. Fertilizer kuchoka kulongo kubwera mamizi ayenda bwa. Fertilizer from Zuzu to come to Mzimba ayenda bwa. Nanga upita kumchinji ayenda bwa. Malawians mukona bwani Chakwera. No. Akulu. Iya. Zowawa kwambiri zimene zizi.
And as that opposition, those people in opposition, this is your time. Do something. Do something at opposition. Do something amezi kukuwawada. Amezi kutuwafe. Let's do something. Chakwera watira kuira kwa basi. Ana kupita kuma school. Ma transport at times 3. Mtunda umeti mapeleka ma 20,000, now we're paying 40,000. Ena umapeleka 60,000. Muzimba to Mzuzu is now 20,000 from 10,000. Things are doubling every day because of fuel. Mkagure sugar ma shop Muzimba kuno sugar now wakwiranso is 3.1. 3,100 because of mafuta kuvuta. So many things zangokwera mosa zika bwino bwino Malawi. So Malawians katundu amene ma shop ma grocery ang'ono amene katundu alimo. Ti ma grocery atatu maokara chiti 25 mu muchanthomba mu Ndilande mu mwache Musa kakuti uko mu Mitesi katundu akangoti watha mu shop ko kaoda kuvuta. So katundu sakubwera sakuyenda, nothing is moving. Ndoti munthu ugwisa katundu wako wa grocery kungosunga ndalama koma ufuna udye anthu adya ma capital roto. People be eating their capital, your business yao. So comrades Malawians, this country tend to mfuse Chakwera actually declare a state of emergency. Immediately there should be state of emergency. And prices should not rise. Akapanga state of emergency, chini chose chisakwere. Kwa panopa, chini zinu zakwera kwambiri Malawi. Prices are skyrocketing. Chiuchipa mwana ni mazi ni magesi. Zomwe tikumatima pele. Koma nasi na zozofuga ma basic requirements atu adura. Even ana papita school. Tukumasha kwa na unjinga zaka baza mtauni. Just imagine. In area 12, area 44, adibe mafuta magamuta nao makola. Koma kwera njinga zaka palasi. Ani Chakwera akumaona uti presidential highway muja. Ikumasha kuonesa kuti anthu mwana wa bwana wakwera njinga kapalasa akamsia school 47. Njinga kapalasa. Just imagine. What sort of a country are we? We are dead people, Malawians. We don't deserve to live, Malawians. And Malawi, we don't deserve to live on this earth. This is quite unbecoming, quite deplorable. We can't be like this. Kugona pa filling station. Nyumba tilina za zikuru nyumba tilindize nzambili mbili manyumba mwatu. Just because of one commodity, yemwe azatu kumbuyo koseku imapezeka bwino. What's wrong with Chakwera? What is wrong with this man? Chavuta kwa Chakwera. It's quite hilarious. Zopolika mutu kwambiri. Ndina mkamata hey Chakwera boma ndilo mwelo mumenye na mumenye. Boma ndilo mwelo kuti. Lopanda mafuta ugoneka na filling station. Boma lake lomwelo lake ntundu wanje. La Chakwera linde boma lomwelo. Mutu yangusa kuipa watu wa Malawi. This is not good. Anta kama mzoza Chakwera, mkumtu kwa Chakwera. Mkuma inu. Who is this man Chakwera? Ndindani Chakwera, ndindani. Tamone ndindani Chakwera wanu. Tauna nimena upanga ma mistake, ma miscalculation za upanga. What is so sane in Chakwera? This man is useless. This is a useless president I've ever seen. Nawenga mabuku, nawenga manovel, nawenga mabuku, encyclopedia. I've never heard. Zimena upanga Chakwera moyo wanga. Even in abnormal psychology. Napanga abnormal psychology. Nothing like this. The man is completely gone. He's nowhere. He's a grave. Chakwera ndimanda basi. Amanda pale longwe geuza. But this man is useless. You can't keep the whole capital city Gamudu Zamkara ma filling station 2 weeks. But filling station Gamudu now 5 minutes. Is it Peter? But now we're staying days and days by filling station. And he says he's delivering. What deliverance is he doing, this man? Chakwera haya. Amara na MCP kumene muri kondidu zisiru kwambira MCP. This leader of yours, mwari mgota disecurity. Awofuna kumamia makofa Chakwera mkapesa. Mkakumana umtoilet ya public ya airport kwamia makofa Chakwera. This is quite bad. Tizikhala basi pafi. Tizowerera usiru wakati tinabadu nthawi sene ndi mabadu ya mafuta mapesa kabwino. Iye ichafuta ni chani. Tikama mzuzoti wewe ndio chisiru aukana hadi si chisiru yeye. Ali tipilile wewe kuja zaboma ndama za misoko zimene kuja ku state house huko. Mimba ikuno ndaka zako kunyati. Tipilila Chakwera zote kani boma na democracy. Tizipilila. Is it one party state? No, Malawians, wake up, Malawians. Thank you. Good morning.